sacando fotos. Por favor, le encargo. No estoy sacando fotos. Y estoy sacándola a la vía pública. Señorita, se le informa que aquí no puede estar grabando ni haciendo mención de nada de esto. Esta es una propiedad privada, entonces no puede hacer mención de nada de esto. Por favor, ¿se retira? Sí, ahorita dame 5 segundos y ya. No, pues ¿Ya 5 está? segundos, señorita. Pues ya ¿Se puede terminaron. retirar? Mire qué rápido fue.